podcast di ayera tambe. Entre awe mi ta bai informa bo tocante, um, obviamente, nos tin un equipo aya na um, Colombia, na Bogotá, Colombia, varios entrevista cu a tuma lugar aya na Bogotá. Tambe nos tin Arthur Dowers, caminda ta papia tocante e BBO, su colega Mervin ta papia tocante Saba. Un otro reportahe tocante Yvette Geerman, no mi a dunabo un caba um, djaranzon, awe tin un otro tópico. Y un tópico sigur cu ta cu a resalta aya na Colombia ta tocante um, 13 importa carni for di Colombia. Esaki sigur lo tin un miho prijs y lo ta na beneficio di comunidad di Aruba. Varios informacion tocante ATA. Y sigur KVK tambe ta na Colombia. Hopi hopi informacion tocante Colombia, pero pa cuminsa laga nos bai cu Nasty. Ken tin nan love story toch? One, two, three, four. Mi ta kere den nos. Tin amor aki ta feta e kos. Mi pie ta double size te mi weki domino. Mi number un te na morto. No no no. Mi ta kere den nos. Tin amor aki ta feta e kos. Mi pie ta double size te mi weki domino. Mi number un te na morto. Nos a subi mesun trapi pero e caida mi a cai mi so. Te ainda bo stima mi, pero mi ta gusta un bion. I ta ku bo, ta un bion. Mi ta gusta ku nos dos ta real. I ta un bion. Mi ta gusta ku mi tin poder final. Anto mi e diamante di mas caro mi por compara ku bo. Anto baby djis kere mi ku mi. Pa cuida bo, un tiki pa mi demostra, un tiki tempo pa siña bo. Tiki love, love, love. Djis un sunchi, baby. Es un feeling dushi, baby. Tuma mi curason, sa cu selfie cu mi curason. Mi ke man was a smile, was a body, was a Tu cos ta bo. Mi ta admiti na mundo cu sin bo mi ta nada. Tu bendicion pa mi drumi bandi bo, lanta bandi bo, baby. Henter dia mi por star, star wak bo. Pasa den bo, pasa den duro cu bo. Traha un cas, traha futuro cu bo. Y mi ta pusta un bio. Riba nos amor, pasa baby. Pasa den bo, pasa den duro cu bo. Traha un cas, traha futuro cu bo. Mi ta pusta un bio. Riba nos amor, pasa baby. Mami no worry bo sa cu mi ta kere den nos Bo sa mi t'ey pa bo ora bo ta sinti bo bo so Mata conti cu sigui, wata con mi ta smile Mami sa bo ta pidi pa nos amor no cay Mi tin un biyon rason di bisa bo Mustra bo cuanto bo ta nifica pa mi No worry kinan di kinan papia Ban goza ban baila anto bisa nan wano sweat Nene, bo sa bo ta mi baby Mi ta contento paso a bo strip di mi crazy amor Bo ta na mi calor, leu mayun, leu mashin Pa mi bo ta bal mas cu biyon. Mi ta kere den nos Tin amor aki ta feta e cos Mi number un te na morto No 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 Mi ta kere den nos Tin amor aki ta feta e cos Mi number un te na morto. Ke tu bai na mi baby, ke tu bai mi boo. Ke tu bai e lindes nigga den mi crew. Y ke tu bai su number un ta di shine. Ke tu bai e ta para trai je yu Rastafari. Anto mi so strong, mi dread nan ta long. Mi misti mi mal enamora te pase dong. Arizona mi papia koi chambon, pero nos amor ta danger, mane un biyon di bom. Boom! Mi ta kere den nos. Tin amor aki ta feta e kos. Mi number un te na morto. Lo tin un simplificacion di tarifa cu lo introduci hunto cu e BBO na frontera. Na 2008 caba tabata un recomendacion di IMF y e ta hopi importante pa por tin un simplificacion. Por mira cu esaki lo lo haci na momento cu introduci BBO na frontera. Segun director di aduana Roderick Croes, e simplificacion di tarifa tin su bentahanan. Locual ta trata e otronan cu ta, un ehempel, 30, 40, 50 cu ta e autonan actualmente, si nan tur a bira un tarifa cu ta 32. Dus awor ki autonan a baha cu uno a baha cu 17% y otro cu, oh sorry, 18% y otro a baha cu 8%. Tur a bira 32. Señor Cruz a informa of a caba di duna e noticia e import duties pa auto cu a baha. Vooral e comerciantenan di auto con esaki ta bay ta? Dus wanneer awor e luna di juni si nan no bende auto con esaki ta wordo poni pa dia un di juli dus pa esunnan cu ta importa auto pa un di juli adelante? Mi ta kere cu e ta e ta bon pa bisa cu sigur den e caso di auto e ta asina cu den momento cu e ley drenta e ley ta efectivo e e datum, dus e fecha eynan. Den e caso di auto, auto ta haci uso di un open entrepot. Den un entrepot mescos cu otro entrepotsnan ainda bo no tin bo no bo nos no ta papia di invoer. Dus e e E definicion di invoeren ta pa douane technisch, e ta na e momento cu bo formalisa tur e e documentacion di douane, pasa full e proceso di douane y e douane ta duna e producto liber. Na e momento bo tin bo tin bo ta papia di invoer. Pa locual ta trata BBO, nos ta bay usa e mesun definicion, invoer, e ora bo ta pag'e. Den e caso di auto, Autonan ku ta wòrdu bendí dor di e kompania grandinan tur tin un open repo. Na e momento ku nan wòrdu poní na e kompania, nan no ta paga invrèchten. Te na e momento ku e wòrdu bendí. Dus awor ki e autonan ku ta wòrdu bendí despues di un di yüli, na e momento einan bo tin bo ta bai nos ta papia ora di invoer, e ora ei bo ta bai paga bo BBO aan de grens. Pa nos ta un tiki duidelijk, ora ku e wòrdu bendí na un di despues di un di yüli òf ora ku e bestèl e outo? No, un di yüli. Un di yüli. Si. Kor, pa mi ser duidelijk un biaha un biaha mas, na momento ku e outo yega Aruba, e ta bai den un entrepot. Entrepot ta un douaneregeling, e ta un ku unda ku ainda bo no paga invoerrechten. Dus e ta keda den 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 beheer e ta keda douane un producto di douane. Den momento cu bo paga bo invoerrechten, haci bo aangifte, paga bo invoerrechten, pasa full e proceso, den momento ey nos ta papia di invoer. Ke men si e auto a wordo import, no, sorry, mi ta bay, el a wordo besteld, el a yega Aruba luna pasa, pero e ta wòrdu bendí na ougùstùs, e ta bai paga e ora ei su BBO, pasobra na e momento ei el a wòrdu ingevoerd. I invoerrechten baha, no? Invoerrechten tambe ta baha e ora ei. Pero tur lokual a wòrdu hinká den e tariefversimpelingen aki a wòrdu hasí budgetneutral, pa asina ei no por tin un belasting mas grandi ku tin mester riba nos komersio. Ta siman pasá of algun dia atras ku a informá bo tokante ATIA ku nan ta sinti ku nan no ta hayando sufisiente informashon pa loke ta trata e BBO i durante un rueda di prensa minister minister Xiomara Maduro minister di Finansa splika ku nan tin un ronda di informashon ku ya kaba a kuminsá tuma lugá. Den den tin ful un lista di esnan ku a haya e presentashon kaba. E ta asina ki nan nos tin rondanan di informashon ku ya kaba a kuminsá tuma lugá manera mas splika na kumsamentu. Departamento di Impuesto tin ful un lista di esnan ku ya a haya e presentashon i ku ainda tambe ta falta pa haya e informashonnan akinan. Importante si ta ku e brokernan, di kual ta esunnan ku ta trata mas ku e parti dus den importashon akinan, ku nan a haya e e informashon aki for di aduana kaba, pero mi ta pasa un rato pa Luen kende e orenanan por indiká na unda e gruponan aki ta aloká. Sí, nos a kuminsá den luna di aprel kaba, dia diestres di aprel nos tabata tin e Wholesalers Association ku a haña informashon i kua pa kontestá e pregunta direktamente tabata serka nos dia diesocho di aprel kaminda ku nos a interkambiá pensamentu, informashon tékniko. Atia tabata tin un reunion kaba muchu mas promé ku nos a kuminsá ku e ronda di stakeholdersnan, mirando ku Atia tabata tin vários otro preokupashon pa ku e kambionan di impuesto ku a sosodé entrante un di yanüari binti 23 i nan a haña e primisia bo por bisa di e informashon di e BBO bij invoer durante un reunion ku a dura kasi tres ora largu. Nos a pasa riba nan preokupashonnan, nos ta keda semper habrí pa duna informashon, pero si bo wak e lista ku nos a sinta ku ku Wholesalers Association, kua, San Nicolas Business Association, bo bisa ful e luna di aprel tur stakeholder ku ta hopi importante pa menshoná ku ta traha ku sistemanan di BBO siendo òf na frontera ku aduana òf ku ku nos ora di entregá e BBO. A haña e promé seshon tékniko. Loke tin awor den ta para ta no solamente komunikashon na komunidat henter, nos nos ta kuminsá ku e konferensia di prensa aki, pero tambe komunikashon siendo for di Ministerio di Finansas òf Departamento di Impuesto òf Departamento di Aduana pa komunidat henter kon un sistema di BBO na frontera ta bai traha. I tambe nos ta bai kuminsá awor ku e di dos tanda di informashon kaminda nos ta bai laga nos kontribuyentenan Mira ku den práktika kon un sistema òf kon e formulario nobo di BBO na aduana i e formulario nobo na Departamento di Impuesto lo bai mira òf kon nan lo mester bai hasi e aangifte. Dus nos a hasi esaki kaba ora nos a bai live ku nos sistema digital, Bo Impuesto, kaminda den nos testomgeving nos kontribuyentenan por a yena nan yena nan formulario manera un dummy i wak kon esaki ta funshoná den práktika. E mesun manera di traha nos ta bai tin awor aki. Nos ta hasi uso di e e temporada ku tin ku no ta bai introdusí e kambio aki pa un di yüni pero sí un di yüli. Dus nos lo bai usa e tempu ku ta nos dilanti pa e komersiantenan ku ta hasi e aangifte BBO aki por bin serka nos di manera strukturá, por wak kon e formulario ta traha, kon e ta funshoná, kon e lo bai sosodé tambe na duana, kon e lo bai sosodé na Departamento di Impuesto. Pa asina ei tur hende ta un tiki mas konfortabel ku e proseso. Nos no mester lubidá, si e lei drenta na vigor un di yüli binti 23, e promé formulario nobo di BBO ta wòrdu entregá diesinku di ougùstùs 2023, ke men ta despues di e luna di introdukshon. Ke men nos tin un tempu mas largu nos dilanti kaminda nos lo bai traha muchu mas di serka. Nos a kuminsá ku informashon tékniko i awor nos ta bai den e parti práktiko di kon un BBO formulario nobo lo bai ziet eruit. Den oso, ata bo den oso, den oso, mira bo den oso, boleria ta dal bo body, nos ta dal bo body, all the gal dem go shake their body, and them go shake their body, feel the ritmo ta dal bo body, e ta dal bo body, all the gal dem go shake their body, and them go shake their body. Kishike, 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 ah. Kishike, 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 ah. Them say I be crazy, no normal. Ma bota bonita y bombala. Bota su pos di pusha mi ala mi atras. Ma buleria ta dal bota pidi mas. Buleria ta dal bo body. Nos ta dal bo body. All the gyal them go shake their body. And them go shake their body. Feel e ritmo ta dal bo body. E ta dal bo body. All the gyal them go shake their body. Them go shake their body. So they sing and feel the pulse. Make all the people jump around. Make it lazy because I know we shout. I know the way come Hike bone moka bes. Kimishi awa de mariki koko. Sin bossa no está así loco. Guapo loco mana la ira ya. Loco mana la ira ya. Bobori kishiki loco loco mana la ira ya. Loco mana la ira ya. Guapo loco mana la ira ya. Loco mana la ira ya. Bobori kishiki loco loco mana la ira ya. Loco mana la ira ya. Buleria ta dal bo body. Nos ta dal bo body. All the gyal them go shake their body. And them go shake their body. Feel el ritmo ta dal bo body. Ahí está dal bo body. All the gyal down they shake their body. And they go shake their Buleria ta, ay mamma mia ta. Sin bolón, sin bordón, sin bolón, en el mismo corazón. Tengo sol, mira bo tengo sol. Tengo sol, ahora bo tengo sol. Ay, mucha nandi pa riba na ke, mucha nandi pa boke sinje. Una movida y una bobada, buleria na ke. Ante shote, si de baile, si de baile. Ante shote, y de seguir, ande baile, ande shote. Kishike, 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 ah. Kishike, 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 ah. DIVG, Departamento di Salud Público, ta presenta na e supermercadonan pa controla si fecha di e productonan a caduca door di tene accion di control of. Si acaso un consumidor, un cliente ta avisa nan. DVG no ta bevoegd pa duna multa n'e doño di supermercado pa ora di topa cu producto venci. Si e propietario ta haya un multa of no, Yvette Geerman, hefe di Dienst Warenkeuring en Hygiëne, a splica cu e productonan tin un fecha di vencimento. Momento cu a haya cu productonan cu nan fecha di vencimento, pasobra ora cu e productonan nan tin nan esunnan cu tin nan fecha di vencimento, ora cu nos bay, anto si e cliente bin cerca nos cu e bini cu e evidencia cu en berdad e producto su fecha a vence, nos ta bay na e supermercado concerni, e ora eynanan nos lo papia cu e doño, locual cu kico nos a constata e momentonan eynanan a base di e fecha di vencimento, y si nos constata cu tin mas di mesun tipo di producto di e fecha di vencimento eynanan, e ora eynanan e productonan ey mester worde kita for di riba shelf y e ora ey e doñonan e ora mester haci nos ta destrui locual cu ta e producto conhuntamente cu e doño, cu nan lo bay wordo destrui e ora ey bou supervision di Departamento di Salud Publico. Des esey nan ta e stapnan cu locual cu ta wordo haci ora momento cu nos encontra fecha di vencimento. E ta hopi importante, fecha di vencimento e ta duna bo un indicacion di bo producto cu e compania cu a traha e producto eynana cu tin un garantia te e dia eynana e e producto tin su Kalidat di lokual ta e kontenido ke tini den den e empake ke ta. Des esei ta duna. Pero un una bes ku un produkto e pasa e e fecha di vensimentu e ora bo tin risiko ke kalidat di kuminda ta bira ménos, ora un hende kumpra e kuminda no ta hañ'é mesun kos ku e ta manera na kunsamentu. P'esei nos ta pidi konsumidornan sea kritiko. Observá, wak momento ku ora bo ta kumpra bo bo produkto no sa ku tin ora e kosnan por pasa, bo ta drùk, bo ta kore kumpra e kuminda, bo ta bai, despues bo ta bin ba realisá. Por pasa. Si esei pasa bo, aserká nos Departamento di Salud Públiko. Pa nos ta hopi importante komo Salud Públiko ku e produktonan ku ta wòrdu bendí ku nan tin un kalidat i ku e konsumidornan einanan sa ku nan ta kumpra kumindanan ku kalidat. Pa nos, nos ta ei pa protehá nos konsumidor, nos ta ei pa protehá e pueblo eifonan. Dus e fecha di vensimentu no ta solamente un fecha, e ta duna bo un indikashon, e ta importante. P'esei kada kada kompania Ora ku nan ta traha nan produktonan, nan ta pone nan fecha di vensimentu so te e dia einanan bo tin un sierto garantia ku e produkto einanan ta na e kalidat i ta apto pa konsumo humano. Nan ta haya un aviso, ya e multa ta pa awor akinanan ainda nos no ta asina leu ku nos lo ta den e posishon pa duna un multa, pero si e produkto nei ta wòrdu kitá for di nan shelf. Dus e produkto einan e ora einan no por wòrdu bindí mas na konsumidornan. E ora einan tur e produkto. P'esei nos ta hasi nos kontrolnan, nos tin nos akshonnan den den supermerkado i nos ta kontrolá a base di fecha di vensementu. E ta hopi importante e fecha di vensementu tin su balides. Kiko boso departamento ta hasi ora ku e produkto no tin fecha di vensementu? E ta dependé di e kompania, si no ta tur produkto tin ta bin ku nan fecha di vensementu. Por ehèmpel, un produkto ku tin ku no tini un risiko grandi ku hendenan ta bira malu, e fecha di vensementu no ta asina importante, anto e ora e kompania no ta pone un fecha di vensementu. Si unu ora una bes ku tini un produkto ku tin fecha di vensementu, pasobra e tin su importansia. P'esei e ta bisa bo ku e kontenido einana nan ta duna bo un garantia ku te e momento einana e tin un kalidat. Mi ta admiti ku e bia Aruba Tourism Authority a celebra y conmemora 40 aña di existencia di su oficina na Colombia. Na ocasion special aki a reflexiona riba tur e exito alcansa durante e ultimo decadanan y alabes a reconoce y gradici tur partner y colaborador cu a haci e logro aki uno posibel. Hoy celebramos la relación estrecha que Colombia tiene con Aruba, ilustrada por la presencia de ATA en Colombia ya por 40 años. Hoy celebramos esta ocasión con grandes amigos de Aruba, cada uno de ustedes. La celebración de hoy confirma los lazos existentes y la amistad fuerte que hay entre nuestros países. Quiero darles las gracias a todos nuestros socios de negocio, tanto aerolíneas como tour operadores y agencias de viajes que nos han apoyado activamente en la promoción del destino durante los 40 años. Yo tengo mucha confianza que vamos a fortalecer estas relaciones entre Aruba y Colombia. Y ya felicitamos a ATA, a Aruba Tourist Agency, por sus 40 años. Nos ta celebrando awe 40 aña en berdad di Oficina di Turismo di Colombia na Colombia. E ta importante pasobra e ta un refleho pa nos socionan akinan, e ta un refleho di e un compromiso cu Aruba tin den temponan bon y den temponan malo. No ta semper cosnan ta ta facil y no semper e ta. Nos mester kòrda ku na dado momento esnan ku kier a bishitá for di e merkado aki mester a apliká pa un visa i pasa den proseso di un visa. Pues un di e tareanan prinsipal ku unda nos a kolaborá ku diferente di outoridatnan ta tratá pa purba eliminá esaki i nos a logra tambe. Despues a habri un otro etapa básikamente pa e merkado aki. Pues e ta e merkado primario pa Aruba ora ku bo ta papia di Latinoamérika. I pa pone den konteksto, si bo wak e historia di Latinoamérika pa Aruba, for di desnuebe ochenta te ku desèmber 2022, Aruba a risibí un total di 27 mion di bishitantenan for di e region di Latinoamérika. Pues e ta keda ta un parti integral di e strategia di Aruba, pensando aki tambe riba diversifikashon. Hoy, en el 2023, con el apoyo de nuestros amigos de Wingo y nuestro apoyo de nuestros amigos de Avianca, podemos decir que a partir de julio, con la nueva ruta Cali-Aruba, Aruba va a contar con 20 frecuencias semanales. Y estamos orgullosos de eso. Gracias. Adicionalmente, a los pasajeros, a los turistas colombianos, hace 40 años recibimos 9.901 colombiano en el 1983. En el 2018 llegamos al pico de colombianos. 36.800 colombianos turistas visitaron Aruba, disfrutaron Aruba, desconectaron en Aruba. Pero para 2023 no solo queremos crecer Argentina, Chile, Perú, Brasil, Ecuador y otros mercados, sino en el 2023 vamos a romper el récord en Colombia y vamos a llevar entre 38 mil y 40 mil colombianos por primera vez en la historia de Aruba. Ta hopi contento cu esey nos a logra e aña aki sigur un di e logronan ta ta e inicio di British Airways for di mercado europeo y e otro logro ta locual nos a anuncia awe cu ta e aerolinea LATAM cu ta inicia servicio aereo entrante december. Esaki ta algo tambe por cierto cu nos a traha hopi hopi largo riba dje conhuntamente cu aeropuerto, cu Ministerio di Turismo entre otro y nos ta hopi orguyoso di esaki. E ta e ori e hub cu ta ta falta den Latinoamerica. Nos tin Bogota cu ta un hub pa atrae no solamente Colombia pero otro mercadonan. Nos tin e hub di Copa cu ta na Panama. Nos ta ta falta e hub di Latam cu ta na Lima, Peru. Cu Lima, Peru nos lo atrae ori mas di e mercado argentino, brasilero, chileno y peruano. Y esey ta e meta tras di e estrategia aki. Nos ta hopi contento cu esaki nos por a anuncia awe. Y vamos por otros 40 años más con el apoyo de ustedes. Salud! Un mucha hòmber ku no tin nòmber, pober i tristu, semper su so. Tur mi yavenan, hey hey Pa tur mi yavenan ta pasa bai den 95 A recordando nan si, hey, hey, hey Esaki ta p'e chicknan cool Esaki ta p'e guynan rustig Esaki ta p'e chicknan cool Esaki ta p'e guynan rustig Ami tabata mala mucha y tambe tribi Awor m'a bira guy rustig paso m'a bira grandi Semper proteha y loke ta di mi Idioma, cultura y mi musica reggae Bai bek den pasado ami tabata un mal tempo Pasarán caba lo mas fuerte cu bon viento Respeta mi pasobra mi ta haci gimnastiek Subi bali coco baha coco ba mi set wak mi fuerte Manera nos pida baranca Pero no haci wega pa mi no kibra Bo sa mi ta fresco si paso bon tende nada ainda Warda te ora mi drenta bo cushina pone drama Habri frigidaire y combate Anda bo tin gana di stop mi tin gana di sa abo cu ken Bek riba e tema si tempo di Filomena Tempo di bai con sushi ando bra cu cabey sin peña Pero awor tempo di bisti sushi a pasa Ma miro mucha dushi y mi a haya gana di casa Su figura tremendo bunita beyesa Laga mi conta bo ta den kico ami a pasa Wela mi a pasa den duro y tambe den suave Mi brothernan na school mi tabata yama nan mi yabe For di chiki. M'a crece den mi bario Nunca mi a pensa di ta riba escenario Saludando, contando, di bek den mi tempo Gewoon para den hende anto brasa mi biento Respeta mi respete, puro respetamento Arubiano puro Y ta pesey mi ta contento Cora palabra di mi mama Para na mi pia y cama Malo, quentura, di un tiki asma Logo bay caya, pa bay panaderia Pa vacila e mucha body nomber di Cecilia Ba tur dia, na pia, pero no por siña Cabes di burico, celebro di hariña Bay bek n'e palabra di mi mama Ocho riba cama, mene e pega soña Sinta wak television Feesta di cu mi programa preferi Tabata papu papa Hala patras, pa mi no bariba for di mapa Esey tabata mi lema, ora mi ta biba na mitad di casi palo Ay, cuia laga atras, el a muri bay den caha mi n'a tende nada mas Style biba lekker, style biba dushi Style biba asina paso mi bida ta dushi Esaki ta p'e chicknan cool Esaki ta p'e guynan rustig Esaki ta p'e chicknan cool Esaki ta p'e guynan rustig Esaki ta p'e chicknan cool Esaki ta p'e guynan rustig Esaki ta p'e chicknan cool Esaki ta p'e guynan rustig Sê, mene mi ta bisabu, m'a crece bira grandi, awo e bieunan ta yama mi, yoncuman stylish scol basico full e muchanan. Mene m'a yega m'a futuro e cosnan ya pasa, wak mi dilanti, mi por yama danki, mi mama, mi tata y Señor cu a yuda mi, den un frega di wowo lubida mi bicicleta, kiniki hisafli y tur cos pa nan cuenta, nunca lubida style y baila la bamba, style un gabishi bamba, ni un pensamento sushi. Mi pia ta keda dushi, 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 dushi. Esaki ta p'e chicknan cool. Esaki ta p'e guynan rustig. Esaki ta p'e chicknan cool. Esaki ta p'e guynan rustig. Esaki ta p'e chicknan cool. Esaki ta p'e guynan rustig. Esaki ta p'e chicknan cool. Esaki ta p'e guynan rustig. No ta nada kico a pasa, no ta nada sosode. Morto ta destino y bo mester acepta. Papa Dios ora yama bo, bo no por bay nenga. E homber ey ariba ta esun bo mester di. Recordando do 25, para me ata un tirando flor di mi klas, pero balor no tin ningun. Recordando mi yavenan, cu a fayece. Dios a tuma nan y nos tin cu acepta. Gerard, mommy, Albert, Luis descansando na paz, bibando un bida feliz. Semper bay den mi curason y mi mente. Hubentud sea consciente, beshe cuan excelente. Versiculo Juan 3:16. Pasobra Dios a stima mundo asina tanto, cu el a duna su unico yiu, pa tur cu kere den dje, no bay perdi, ma haya bida eterno. Esaki ta p'e chicknan cool. Esaki ta p'e guynan rustig. Esaki ta p'e chicknan cool. Esaki ta p'e guynan rustig. Esaki ta p'e chicknan cool. Esaki ta p'e guynan rustig. Esaki ta p'e chicknan cool. Esaki ta p'e guynan rustig. Esaki ta p'e chicknan cool. Esaki ta p'e guynan rustig. Esaki ta p'e chicknan cool. Esaki ta p'e guynan rustig. They're making the switch all over Aruba. This station is what I need in my life. VCDO. You know the reason I'm singing. Dushi asina. Mi nomber ta Donga. AKA Mr. Proof Net esnan para na liña, semper nan tin cu bisa por un. Nan ta bati boca, pero ora nan subi bek nan por un. Bon son gabala, bon pote nun bala, papia di ta para na banda, duna comentario, Messi cu Ronaldo, si bo amigo, tati con conta millonario, semper nan ta bati. Nan ta bati boca, pero ora nan subi veld nan por un. Manera como menciona na comienzo, un di e tópiconan ta keda e interes pa importa carni pa um, di Colombia pa aki na Aruba. Hubert Dirks, director di compra, um, ta di opinion ku no tin lógica pa stroba carni di Colombia drenta Aruba. Pasobra nos ta kere ku Aruba si hasi negoshi ku Colombia e por haya un produkto mas barato i di mesun bon kalidat. Den pasado nos hasi hopi i nos a purba di keda hasi pero ta tin par di problema i mi ta kinan pa wak si nos por resolve e problemanan ei. Awor kiko ta e problemanan ku bosnan ke resolve? Pasobra un di e problemanan ku mi tin añas ta kombersá ku bo ta asuntu di importashon di karni. Unda nos ta awe despues di Varios gobernashon ka intentá tòg mi ta kere pa yuda. Bèrdat, abo ta testigo di kuantu aña nos hasi i bo ta kita e ironia di bida. Promé na nan añanan ochenta, añanan nobenta, Aruba ta ta importá karni di Colombia sin niun problema. Di repente e no por mas. Nos ta kere ke ta un fout. E konsumidor ta pagando mas pa via di esei. Colombia tin bon kalidat, bon preis. Dus atrobe di un minister nobo nos ta spera ku e minister nobonan por logra di di habri e porta ku nos por eksporta òf importá bèk pa Aruba. Awor nan ta bisa ku bo mester registrá US i EU pa asina Aruba ta depende di esei i awor nos por risibí karni na Aruba. E ta un lógika? No, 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 e no ta un lógika, Speed. Bo ta manda hende malo Colombia pa kome, pa, pa, pa dòkter, e ta kome karni, e ta kome karni. Ki dia kinan? Awor e mesun karni ke ta kome kinan ora ta malo, bo no por, bo no import'é na Aruba pa hende saludabel kome. Dus e no tin un lógika. E mi ta kere ku den pasado mi sa dikon el a pasa, mi no ke bai den detaye pasobra e ta bira un tiki fasioso. Pero e mi ta kere ku nan no a pensa ariba e konsumidor ora e desishon ke wòrdu tumá. Mi ta kere nos si ta pensa riba e konsumidor. Paso anos no ta gana mas plaka si e karni bin di Colombia òf e bin di Brazil òf e bin di Uruguay. Ke men nos ta pensa tòg e konsumidor mag di paga ménos si ta posibel. I kon leu bos nan lo bai purba intentá? Pasobra mas ku dies aña bos ta purbando. Olo, mas ku esei, e abogado David Kok a gana bon plaka riba nos, ku nos bai misa kuantu biaha korte, hoog beroep, nos ta gana, nos ta pèrdè, etsetera, etsetera. Pero eigenlijk mi ta kere ta e gobernante ta e promé yamá pa sali afó i defendé e konsumidor i sòrg pa nan tin bon produkto na un bon preis. Anos komo komersiante ta djis bisa nan nos ta willing pa hasié, Pero ya, si nan ta bin cada be cu un otro regla pa stroba nos, ya, ta bira dificil. A bo sa si Colombia ta importa carni pa otro paisnan tambe cerca of Merca? Exporta? No, no ta exporta pa Merca, pero ta exporta pa ochenta otro pais. Mi ke men, nos, kico nos ta pensa? Cu nos ta miho cu tur otro ochenta pais? Yen di cosnan cu ta, cu no tin logica. Pa ku e tópiko aki di importashon di karni for di Colombia, Minister Geoffrey Wever tambe a duna su punto di bista riba esaki. Gobierno ta kere ta pa haci e maximo empeño pa por importa carne di Colombia pa asina trece un producto na un prijs mas atractivo pa nos ciudadanonan. Nos sa atrobe cu prijs di costo di bida ta halto, esaki ta un manera cu nos por baha e costo di bida. Esaki ta algo cu ta biba den gobierno y den e caso aki Minister di Turismo tambe, señor Dangui Oduber tambe a manda dos di su conseheronan Pa join nos den e mision comercial aki cu ta señor Andin Becker y señor Tilman. Nan ta compañando nos den e reunionnan caminda cu nos a adresa e punto aki tambe di importacion di carni. Awe mes nos tawata tin un reunion hopi fructifero cu ProColombia y cu e vice ministro di Comercio riba e topico aki con nos por logre. E intencion ta pa bay over na firma un protocol sanitario, pasey e conseheronan di Minister di Turismo y Salubridad Publico ta cu nos awe, organisa e reunionnan riba e topico aki tambe, mañan tambe nos lo sigui adresa e punto aki ora nos tin un reunion cu ta trata bastante parti di logistica, con nos por trece e productonan, den ki forma y dus pa pa contesta e pregunta e ta halto riba agenda di di gobierno, den den ya den entre ministernan tin consensus cu nos kier esaki y nos ta trahando riba esaki tambe hunto cu diferente ministersnan y cu e conseheronan. Dus mi ta spera cu pronto nos por tin noticia positivo y mi ta kere cu mirando con e autoridadnan colombiano ta reacciona ta mustra cu esaki mester por ta posibel. Pero nos tambe tin huiswerk pa haci y nos a palabra cu e autoridadnan colombiano cu nos ta bay haci nos parti y bin bek e ora cerca nan cu e manera cu nos ta kere cu mester mester implementa esaki. Pero si nos pensa bon, Kòrsou si a hasi a kaba, nos no tin ku reinventá e wiel. Kon bin Kòrsou si, Aruba no, nos ta tene un reino. Esei no tin ki kontradiktorio. No, e ta Aruba den pasado tambe tabata importá karni di Colombia. Un dado momento a bin un desishon, laga nos yama un desishon polítiko, ku kisas den momento ei tabata un desishon responsabel. Nos no a bai den e detaye ei i a stòp eigenlijk e posibilidat pa importá karni i e gobièrnu aki a disidí ku nos ta bai ya retomá e tema i hasi nos bèst pa por import'é. Pero tin algun ya randvoorwaardennan ku nos komo pais mester kumpli kuné. Nos tambe tin un obligashon pa garantisá kalidat i i perkurá ku e transporte ta posibel. Esei ta lokual nos ta hasiendo den e forma aki. Personalmente mi no ta kere ke mester ta algo ku ta imposibel, pero e prome paso ta ora ku tin boluntat politiko i den e kaso aki manera mi a menshoná den e kaso minister di Turismo i Salubridad Públiko i mi persona nos ta na fabor di esaki i pasei e ta parti tambe di agenda aki pa nos por logra esaki. Fecha kaba ku nos ta kere ku nos por tin ya un resolushon, minister bisa pronto, pero e aña aki otro aña. No, mi no por duna un fecha. Mañan nos tin reunionnan ku duana, nos tin reunion ku e parti logistica i ora nos ta bek na Aruba nos tin ku reconvene i wak kikon precies nos ta bai hasié. E bon ta ku nos a haya e backup di outoridatnan kolombiano ku ta kla pa yuda nos den esaki i ku ta ku ta willing pa pa duna máksimo pa nos por logra esaki pa importá e karni na un prijs mihó pa nos hendenan. Dus mi ta keda hopi positivo. I a bira 6 or di atardi. Mi ta bai laga bo pa e dia di awe. Nos ta topa back dja luna. Mi tei di djaluna pa djabièrnè 5 or pa 6 or di atardi pa informa bo i entretene bo ku notisianan, ku muziek, etc. Ta spera ku pronto mi kolega Mark Benson lo por join mi back un biaha mas. Mi nomber ta Everlis Tromp i pa mi ta mas ku un placer di por informa bo i entretene bo tur dia di djaluna pa djabièrnè aki riba XFM 102.7.